cuando relampague, cuando truene, cuando llueva. Cuando acabe el estruendo de la batalla y unos pierdan y otros la ganen. Entonces será antes de ponerse el sol. ¿Dónde hemos de juntarnos? En el yermo. Allí toparemos con Macbeth. Me llama Morrongo. Y a mí el sapo. El mal es el bien y el bien es el mal. ¡Cortemos el aire y la niebla! ¿Qué has hecho, hermana? Matar cerdos. ¿Dónde has estado, hermana? La mujer del marinero llevaba en la falda castañas y yo le dije: ¡Dame alguna! La asquerosa, harta de bazofia, me contestó: ¡Va de retro, condenada bruja! ¡Dame! ¿Yo? Como una rata y así mi cuerpo, navegaré sobre una tela de cedazo donde mi cuerpo cabrá. Sí, así va. Yo te ayudaré con un viento desfavorable. Yo conozco. De lo demás, yo seré la señora. ¿Qué puerta estará segura cuando de todos los puntos de la rosa soplan los vientos? Jamás podrá conciliar el sueño. Su vida será la del pececito y las tormentas agitarán su nave en paz. ¿Qué es eso? ¡El dedo de un marinero! ¡Que se ahogó al volver de su viaje! ¡Tambor, tambor! ¡Ha llegado Macbeth! ¡Juntemos las manos! ¡Hagamos una rueda! ¡Como hermanas del cielo y la tierra! ¡Tres ruedas por ti! ¡Tres por ti! ¡Tres por mí! ¡Son nueve cuentas justas! ¡Serandia! ¡Ha llegado el término del conjuro! Será constante. ¿Por qué sufrir? Dejad de seguir y disfrutad la vida. Vuestros suspiros deberéis convertir en cantos de alegría. No cantéis, niñas, no cantéis lamento ni infortunio. El mundo falso siempre fue desde que vivimos hoy. ¿Por qué sufrir? Dejad de seguir y disfrutad la vida. Vuestros suspiros deberéis convertir en cantos de alegría. Margarita, sí. Hice buscar a mi prima Beatriz, que está hablando con el príncipe Claudio. Hablarle al oído y decirle que Úrsula y yo estamos en el jardín y que estamos hablando de ella. Dile que nos has oído y sugiérele que se esconda entre los arbustos, donde las malvaselvas crecidas al calor del sol impiden que el sol entre. Allí podrá ocultarse para escuchar todo lo que decimos. Esta es tu misión. Haré que venga al instante, se lo garantizo. ¡Úrsula! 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 Señora. Ahora, Úrsula, cuando llegue Beatriz, mientras yo te voy haciendo un retrato, hablaremos solo de Benedicto. Cuando yo le nombre, tú deberás alabarle más que ningún hombre de esta tierra merece. Yo te contaré cómo Benedicto está enfermo de amor por Beatriz. Así. El arco de Cupido está hecho de esta sustancia. Y solo lleve de oídas. Ahora, empecemos. Mira cómo Beatriz se desliza sobre los arbustos. Se desliza sobre el suelo para oír nuestra conversación. Lo mejor de la pesca es ver al pesuncar con sus remos de oro el arroyo plateado y devorar ávidamente el anzuelo traidor. Pesquemos así a Beatriz. Estará oculta entre las madreselvas. No os preocupéis por mi parte del diálogo.
Acerquémonos para que no se pierda nada del falso y dulce cebo que le hemos preparado. No, de verdad, Úrsula, es demasiado desdeñosa. De cierto sé que su espíritu es tan esquivo y salvaje como el de una hembra de halcón. ¿Pero estáis segura de que Benedicto ama a Beatriz tan ardientemente? Eso dicen el príncipe y Claudio. Yo se lo he encargado a vos, se lo digáis, señora. Los dos me han rogado que se lo haga saber, pero yo les he convencido de que si verdaderamente aprecian a Benedicto, deben hacerle luchar contra ese afecto y no permitirle nunca que Beatriz lo sepa. ¿Pero por qué habéis hecho eso? ¿Acaso ese caballero no se merece un tal amo tan alto como el que debería ocupar Beatriz? ¡Oh, Dios del amor! Sé que él se merece tanto cuanto podría concedérselo a un hombre. Pero jamás formó la naturaleza un corazón de mujer de materia tan dura como el de Beatriz. En sus ojos cabalgan distantes el desdén y la mofa que desprecia todo cuanto contempla. No puede amar ni albergar ningún tipo de afecto de tan engreída como es. Y su ingenio se tiene tan alta estima que para ella todo lo demás tiene poco valor. Es cierto, yo pienso lo mismo y por tanto lo mejor será que no sepa de su amor, pues se burlaría de él. Tiene razón. Aún no conozco a un hombre, por muy inteligente, noble, joven o adornado de virtudes, al que ella no haya despreciado. Si es guapo, jura que el caballero podría ser su hermano. Si es moreno, la naturaleza, al dibujar un bufón, hizo un borrón. Si es alto, es el palo de una lanza. Si bajo, una ágata mal tallada. Si es hablador, es una veleta que gira con todos los vientos. Si callado, un bloque que no se mueve. Así ve lo peor de cada hombre y jamás concede a la verdad y la virtud el mérito que merece. Es cierto, esa actitud no es encomiable. No, y la de ser tan contraria a todo como Beatriz tampoco puede ser aprobado. Pero, ¿quién se atrevería a decírselo? Si yo hablara con ella, se burlaría de mí con ganas. Se reiría de mí sin piedad y yo me desesperaría con sus bromas. Por tanto, dejemos que Benedicto, como un fuego cubierto, se apague con suspiros y se consuma poco a poco. Será una muerte mejor que morir con burlas. Pues, ¿qué es tan terrible como que te maten haciéndote cosquillas? Sí, deberías decírselo para ver qué es lo que dice. No, prefiero ir a ver a Benedicto y aconsejarle que luche contra su amor. Y también inventaré unas cuantas calumnias contra mi prima. Nadie sabe cuánto daño puede hacer al afecto una palabra maliciosa. No ofendáis así a vuestra prima. No puede estar tan poca de buen juicio teniendo, como dice, ese ingenio tan rápido y excelente como para rechazar a un caballero tan singular como el señor Benedicto. Es el caballero más singular de Italia. El señor Benedicto, por su porte y sus modales, su ingenio y su valor, se ha ganado la admiración de todo el mundo. Realmente goza de una excelente fama. Una excelencia que tuvo que ganarse antes de alcanzarla. Vamos dentro. ¿Qué tal la queda del retrato, señora? Un cuadro, la cara de tu retrato. Es imposible. Vamos dentro. Te enseñaré unas cuantas galas y así me aconsejarás cuál es la mejor para ponerme mañana. Ha caído, os lo garantizo. La hemos cazado, señora. Eso es cierto. El amor es solo azar. Cupido mata a algunos con flechas y a otros con trampas. Pero cómo me pitan los oídos. Es el hombre más singular de toda Italia. Tiene una fantástica reputación. ¿Voy a hablar mal de mi prima? ¿Será posible? Me censuran tal vez por mi orgullo y mi desdén. Oh, a Dios desprecio, a Dios orgullo. Ninguna gloria hay que esperar de vosotros. Y tú, Benedicto, sigue amándome. Ya encontraré la manera de corresponderte como mereces.
Pues no me dice el príncipe Claudio que Beatriz está prendada de mí. ¡Esa arpía! ¡Que siempre está tocándome las narices! Aunque la verdad es que tiene una bella figura. Unos labios carnosos. Y unos ojos preciosos. Pero no, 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 no. Yo juré nunca casarme. Oh, por allí viene. Buenas tardes. Antes de que digas nada, quiero que sepas que juré nunca casarme y lo mantengo. ¿Qué enorme dicha es esa para las mujeres? Mi señora Beatriz, apenas me veis, ya me declaráis la guerra. Mi señor Benedicto, os recuerdo que en nuestra última contienda, 4 de vuestros 5 sentidos salieron mal parados. Así que puesto que solo os queda uno, conservadlo a fin de distinguíos de vuestro caballo. Por la luz bendita que percibo ciertos síntomas de amor en vos. Os engañáis. ¿Será que estáis hambriento? Contra mi voluntad me envían a llevaros a la mesa. Oh, bella Beatriz, os agradezco la molestia. No me he tomado más molestia para merecer ese agradecimiento. De la que os cuesta el agradecérmela. Si la misión me hubiera sido molesta, no habría venido. ¿Entonces? ¿Os complacéis de la embajada? Sí, tanto como vos en enarbolar la punta de un cuchillo y apuñalar con él una coneja. Mas disculpadme si os he hecho perder el apetito. Oh, mi querida señora Desdén, ¿vivís aún? ¿Es posible que muera el desdén cuando puede cebarse en tan buena carnaza como el señor Benedicto? ¿La propia galantería se trocará en desdén? Si estuvierais vos en su presencia. Fuera la galantería entonces, una renegada. Pero lo cierto es que todas las damas se prendan de mí, exceptuando solamente a vos. Y quisiera hallar yo que mi corazón no fuera tan duro, porque a la verdad no amo a ninguna. Qué incalculable dicha para las mujeres. De otra manera, se verían importunadas por la presencia de un pretendiente enojoso. Gracias a Dios y a mi temperamento frío, soy en eso del mismo parecer que vos. Prefiero ir a mi perro ladrar a un grajo que a un hombre jurar que me adora. Dios mantenga siempre a su señoría en esa disposición de ánimo. Así podrá librarse uno u otro caballero de creer en vuestras garras y sentir vuestros arañazos en la cara. Si fuese una cara como la vuestra, no podrían afearla los arañazos. Bien se ve que sois una extraordinaria pajarraca. Más vale ave con mi lengua que mula parda con la vuestra. Así marchase mi borrica con la velocidad de vuestra lengua y sin ahogarse. Pero seguid vuestro camino. Yo ya he terminado. Siempre acabáis con un par de coces. Ya nos conocemos. Y vos relinchando. Y vos rebuznando. Quedad con Dios. Oh, pasadlo bien. Pues para estar prendada de mí, bien que lo disimula, ¿eh? No sé, no sé. Quizá todo tiene doble sentido. Quizá hablaba en clave. Ah, no me he tomado más molestia para merecer ese agradecimiento de lo que os cuesta agradecérmelo. Dijo esto, ¿verdad? Usted o yo. Quiso entonces decir que toda molestia que se tome por mí es tan grata como ese agradecimiento. ¿Será entonces que me ama? ¡Ah! Si no me compadezco de ella, soy un rufián. Y si no la amo, un insensato. ¡Me voy! ¡Agregarla en Facebook! Nuestros sortilegios no funcionarán con hombres más cabales, más equilibrados y con más altos de sí. Eso es lo mejor de esta fuerza de la naturaleza. El amor puede llevar a la locura a cualquiera, incluso a hombres sabios e ignorantes, pobres y ricos. Hasta un príncipe jugó con los sentimientos de una pobre mujer hasta hacerla perder la razón. El mismísimo Hamlet, heredero de la corona de Dinamarca, lo hizo con Ofelia. Le demostró con presentes y lisonjas un afecto que no sentía, llenando así de dolor su alma. Convertiré al monstruo en príncipe para que lo podáis ver con vuestros propios ojos.
vale para el alma soportar las flechas y pedradas de la espera fortuna? ¿O armarse contra un mar de adversidades y darles fin en el encuentro? Morir. Dormir, nada más. Si durmiendo terminaran las angustias y los mil azotes de la vida, sería una conclusión seriamente deseable. Morir. Dormir. Dormir. Tal vez soñar. Sí. Ese es el estómago. Pues ¿qué podríamos soñar en nuestro sueño eterno, ya libres del agobio terrenal? Es una consideración que frena nuestro juicio y da tan larga vida a la desgracia. Pues ¿quién soportaría los azotes e injurias de esta vida? El desmán del tirano, la afrenta del soberbio, las penas del amor menospreciado, la arrogancia del tierno, la tardanza de la ley, los insultos que sufre la paciencia, pudiendo dar cuentas uno mismo con un simple puñal. ¿Quién llevaría las cargas de esta vida bajo el peso de la de las vidas? ¿Quién? Pero alto, la dulce pelea, hermosa, en tus plegarias recuerda a mis pecados. Señor, ¿cómo ha estado vuestra alteza todos estos días? Con humildad os lo agradezco. Bien, bien, bien. Señor, aquí tengo algunos presentes que vos me diste, así que hace tiempo pensaba devolveros. Os lo suplico, tomadlos. No, yo nunca os di nada. Señor, sabéis muy bien que sí, y con ellos palabras de aliento tan dulces que le daban más valor. Perdida su fragancia, tomad vuestros presentes. Para el ánimo noble, cuando olvida el donante, se empobrecen sus dones. Tomad, señor. ¿Sois honesta? Señor. ¿Sois bella? ¿Qué queréis decir? Que si eres honesta y bella, tu honestidad no debe permitir el trato con tu belleza. ¿Puede haber mejor comercio, señor, que honestidad y belleza? Pues sí. Porque la belleza puede volver al alcahueta a la honestidad antes de que la honestidad vuelva honesta a la belleza. Antiguamente esto era un absurdo. Ahora los tiempos lo confirman. Antes te amaba. Señor, me lo hicisteis creer. No haberme creído. Pues la virtud no se puede injertar en nuestro viejo tronco sin que quede algún resabio. Así que nos amaba. Más me engañé. ¡A un convento! ¿Es que quieres tirar pecadores? Yo soy bastante decente, pero puedo acusarme de cosas tales que más valdría que mi madre no me hubiera engendrado. Soy muy orgulloso, ambicioso, vengativo, con más disposición para hacer daño que ideas para concebirlo, imaginación para plasmarlo o tiempo para cumplirlo. ¿Por qué gente como yo ha de arrastrarse entre la tierra y el cielo? Somos todos unos miserables. No los creas a ninguno. A un convento. Vamos. ¿Dónde está tu padre? En casa, señor. Que cierren bien las puertas. Que solo puede hacer el bobo allí dentro. Adiós. El cielo le asista. Si te casas, sea mi dote esta maldición. Serás más casta que el hielo y más pura que la nieve. Y no podrás evitar la calumnia. Vamos, a un convento. Y si has de casarte, cásate con un tonto. Porque el listo sabe bien los cuernos que ponéis. Deprisa, a un convento. Santos del cielo, curadme. Sé muy bien lo de vuestros aceites. Dios os da una cara y vosotras os hacéis otra. Andáis en altitos o pausado. Gangueando bautizáis todo lo creado. Y hacéis pasar por inocencia a vuestros dengues. Muy bien, se acabó. Me ha vuelto loco. Ya no habrá más matrimonios. De los que están casados vivirán todos menos uno. Los demás que se queden como están. A un convento. Vamos. Qué noble inteligencia destruida. Del cortesano, el sabio y el soldado. El ojo, la lengua y la espada. Esperanza y flor de nuestro reino, espejo de elegancia, modelo de conducta, blanco de observantes. Y ahora,
destrozado. Y yo, la mujer más abatida, que gozó de la miel de sus promesas, veo ese noble y soberano entendimiento, destemplado cual campanas que disuenan, y esa estampa sin par de perfecta juventud, perdida en el delirio. Desdichada de mí, haber visto lo que vi y ver ahora lo que veo. Porque escapan de las trampas del corazón, de los desvelos de los afectos. ¡No habrás entendido bien el mensaje de los espíritus oscuros! ¡No! ¡No! Hay mujeres que desprecian a los que las persiguen, que no quieren ver limitada su libertad, que no quieren someterse a ninguno. Y para demostrarlo, no tienen inconveniente en esconder sus encantos. O para tener un carácter ácido y agrio. O parecer tontas o cojadas. Debemos modificar nuestro encantamiento, que no funcionará en hembras como Catalina. ¡Mirad cómo maltrata a Petrucho! Que ese es tu nombre, según he oído decir, ¿no? Sordo no eres, pero sí sin duda un poquito duro de oído. Porque quienes hablan de mí me llaman Catalina. Mientes a fe, pues te llaman Cata a secas. Cata la caprichosa, y a veces Cata la maldita, pero siempre Cata la más linda. Cata de la cristiandad, Cata la de Villa Cata. La cata que quiero catar en cataratas. Así pues, Cata, acátame y acéptame esto. Al oír elogiar tu bondad por todos los pueblos, villorrios y ciudades, hablar de tus virtudes y ponderar tu belleza, aunque no tan profusamente como era debido, me he movido a pretenderte por mujer. Te has movido, en buena hora. Pues lo mismo que te has movido para venir, muévete para marcharte. Que desde el momento me di cuenta de que eres un mueble. ¿Cómo que un mueble? Una banqueta de tres patas. Exacto. Ven pues a sentarte sobre mi cata. Quisieras cargarme, ¿verdad? No me extraña, para cargar se han hecho los asnos. Las mujeres estáis hechas para cargaros de hijos. Y tú también. Si yo tuviera que cargar y soportar, nunca sería un mostrenco de tu especie. Ah, mi dulce Cata, ignoras que me esforzaré en no ser una carga pesada para ti, sabiéndote tan joven, tan frágil. Demasiado frágil y ligera para que me alcance un zote como tú. Ahora que eso de mi peso nada me quita. ¿Qué no te quita, mosquita? Bien dicho, que tú eres un moscón. Mosquita de lento vuelo. De atrapar a un moscón. Eso será si la mosquita no sea mosca. Vaya, vaya, más que mosquita, pareces una avispa. Pues sí. Avispa soy. Cuidado con el aguijón. El remedio es fácil. Se le arranca y en paz. Los idiotas no saben dónde está. ¿Quién ignora dónde tienen las avispas el aguijón? ¡En la cola! ¡Ah!
¡En la lengua! ¿En la lengua de quién? ¡En la tuya, que habla sin ton ni son! ¡Adiós! Cata, ven, ven. Cata, querida, yo soy un caballero. ¡Vamos a probarlo! Cata, ¿por quién soy que me arreas otra? Y te doy un par de bofetadas. ¿Entonces quedarías de esas manos? Porque quien pega a una dama ya no es caballero, y si no eres caballero, pierdes las armas. Te nombro mi reina de armas. Uy. Puedes inscribirme en tus registros. ¿Cuál es tu cimera? ¿Acaso la cresta de un gallo? La cresta de un gallo ha caído con tal de que Cata sea mi gallina. Que no eres buen gallo para mí. Cacareas como un capo. Cata, ven, no me seas tan ácida. No puedo evitarlo. En cuanto me acerco, pepinillo. No habiendo pepinillos aquí, no veo por qué hace falta tanto vinagre. Ya lo creo que lo hay. Te aseguro que hay uno. Enséñamelo entonces. Si tuviera un espejo, lo verías enseguida. ¿Cómo? ¿Te refieres a mi cara? Uy, pero ¿cómo lo has comprendido a pesar de tus pocos años? Ay, por San Jorge, bien se ve que soy demasiado joven para ti. Nadie lo diría viendo tus arrugas. Eso es por lo mucho que padezco. Uy, cosa que a mí me tiene completamente sin cuidado. No te escabullas, mira, es inútil. No te escaparás. Suéltame, te arranco los ojos y todo lo que lleves puesto. Cata, de ninguna manera. Te encuentro adorable. Me habías dicho que eras brusca, tristona, antipática, desagradable. Y veo que todo era una burda mentira. Por el contrario, eres deliciosa, alegre, amable como ninguna. Tu lengua es un poco tarda, cierto, pero dulce y suave como una flor primaveral. Incapaz eres de fruncir el ceño o de mirar de soslayo, o ni siquiera de apretar los labios como hacen las muchachas en flor cuando se encorajinan. Lejos de contradecir, acoges a quienes como yo te adoran con palabras amables y gratas y sonrisas encantadoras. Además, no entiendo por qué la gente se empeña en que Cata cojea de un pie. ¡Oh, mundo calumniador! Cata va más tiesa que una vara de avellano. Y tiene la tez morena como las avellanas maduras, pero es más fragante y atractiva aún que ellas. ¡Anda, anda, Cata, un poco, para que yo te vea y esté seguro de que no cojeas! ¡Vete a dar órdenes a tus servidores, idiota! Cata, jamás Diana alguna embelleció el bosque como Cata con sus andares de princesa. Que Diana se convierta en Cata y así Cata se acasta y Diana no cuela. Pero ¿y dónde has aprendido tan linda palabrería? Me sale de lo más profundo de los adentros, que son la madre del espíritu. Poco espíritu tiene que tener tal madre cuando tan menguado se muestra el hijo. Como no tienen ingenio y calor mis palabras. Apenas para que no te enfríes. Caramba, en tu camica me quisiera yo calentar. Ahí quiero yo estar caliente. Pero bueno, dejémonos de vanas palabrerías y hablemos claro. Tu padre consiente en que nos casemos. Ya hemos apalabrado la dote. Así que, lo quieras o no, me casaré contigo. Porque, Cata, yo, créeme, he nacido para ser tu marido. Así que, lo quieras o no, te casarás conmigo. Porque yo he nacido para domesticarte, para domarte, para convertirte de gatita salvaje en una gatita mansa, como cualquier gatita casera. Por ahí viene tu padre. Así que cuidado con contradecirme. ¡Padre! Quiero a Catalina por mujer y la tendré. Teatro. Esto es que no ha venido el conde Wirt. Por favor. Después de vos. Que me haya concebido una mujer es cosa que le agradezco. Siendo que os ha criado,
es cosa por la que darle vuestras humildes gracias. Pero que sobre mi cabeza resuene toda una cadencia de cuernos de montería, entonces que todas las mujeres me perdonen. Si una mujer no le perdonara a quien tan poca certeza persigue... ¿Acaso no me veis, hombre perfecto? Perfecto sería aquel que se tuviera en su justo medio entre una estatua que lo dice esta boca es mía y vos, señor Benedicto, que chachareáis incesantemente, ¿no creéis? ¿Me preguntáis como hombre honrado o queréis que os responda como enemigo declarado que soy de vuestro sexo? Antes de palidecer de amor, me veréis palidecer de cólera. Y a mí de enfermedad o de hambre, pero no de amor. Bien decís que si algún día descubrierais que el amor me ha quitado más sangre del que pueda recuperar con la bebida, entonces sacadme los ojos y colgadme de la puerta de un burdel, como símbolo de ciego Cupido. Quedad tranquilo, que yo no podría sufrir a un marido con toda la barba. Preferiría acostarme con un montón de lana. Y si no la tuviera, ¿qué haríais entonces? Vestidle con vuestras faldas y que se hiciese como doncella. Quien tiene barba es más que un mancebo, y el que carece de ella menos que un hombre. Si es más que mancebo, es mucho hombre para mí. Y si es menos que hombre, soy yo, mucha mujer para él. Ajá. Pues siento que yo soy poco, y vos sois mucha. Solo me queda decir que si fuerais otra de la que sois, seríais fea. Y no siendo sino como sois, no me gustáis. Entonces, ¿qué queréis decir con eso? Que si algún día tuviera que compraros, tendría que comprar también el estuche donde encerraros. ¡Ja! Sabed, señor Benedicto, que al contrario que vos, no estoy en venta. ¡A un convento! ¿Veis, hermanas? Todas terminan rindiéndose. Acabáis de ver cómo Beatriz reniega de Benedicto. Pero las pequeñas intrigas con las que hemos ayudado a Úrsula y a Ero terminarán derribando todas sus defensas. ¡Nadie se libra de la fuerza todopoderosa del amor! Hombres y mujeres se engañan, juegan con la confianza y la lealtad de sus amados hasta que las cosas escapan de su control y mueren arrastrados por el corazón. Solo tenéis que recordar el trágico final de Romeo y Julieta, que fueron dejados por el impulso incontrolable de la pasión. Una pasión que traerá dolor y sufrimiento que nosotras procuramos, aunque al principio sean sentimientos dulces. ¡Ay, cómo es! Alumbra esa ventana. Es el oriente. Y Julieta el sol. Salve yo sol. Mata la luna envidiosa, que está enferma y pálida de pena. Porque tú, que la sirves, eres más hermoso. Es mi dama, es mi amor. Ojalá lo supiera. Mueve los labios, mas no habla. No importa, dale sus ojos. Voy a responderles. Qué presuntuoso, no me habla a mí. Dos de las estrellas más hermosas del cielo tenían que ausentarse. Y han rogado a sus ojos que brillen en su puesto hasta que vuelvan. ¿Y si ojos se cambiasen con estrellas? El fulgor de su mejilla les haría avergonzarse, igual que la luz del día una lámpara. Y sus ojos serían tan brillantes que al haber noche cantarían las aves. Como apoya la mejilla en su mano. ¿A quién fuera el guante de esa mano por tocarle la mejilla? ¡Ay, Dios mío! ¡Ha hablado! ¡Siga hablando, ángel radiante! Pues en tu altura la noche le das tanto esplendor
como el alado mensajero de los cielos, hay sus ojos en blanco y extasiados inmortales, que alzan la mirada cuando cabalga sobre el nieve y surca el seno de los aires. Romeo, Romeo, ¿por qué eres Romeo? Niega a tu padre y rechaza tu nombre. O si no, júrame tu amor y ya nunca seré una Capuleto. La sigo escuchando, o le hablo ya. Mi único enemigo es tu nombre. Tú eres tú, aunque seas un Montesco. ¿Qué es Montesco? Ni mano, ni pie, ni brazo, ni cara, ni parte del cuerpo. Ah, ponte otro nombre. ¿Qué tiene un nombre? Lo que llamamos Rosa sería tan fragante con cualquier otro nombre. Si Romeo no se llamase Romeo, conservaría su propia perfección sin ese nombre. Oh, Romeo, quítate el nombre. Y a cambio de él, que es parte de ti, tómame entera. ¡Te tomo la palabra! Llámame amor y volveré a bautizarme. Y desde hoy, ya nunca más seré Romeo. ¿Quién eres tú que te ocultas en la noche y irrumpes en mis pensamientos? Con un nombre no sé decirte quién soy. Pues mi nombre, santa mía, es tu enemigo. Mis oídos apenas han sorbido 100 palabras de tu boca y ya te conozco por la voz. ¿No eres Romeo? Y además Montesco. No, bella mía, si uno u otro te disgusta. Dime cómo has llegado hasta aquí y por qué. Las tapias de este huerto son muy altas. Y siendo quien eres, este lugar será tu muerte si alguno de los míos te descubre. Con las alas del amor salte la tapia. Pues para el amor no hay barreras de piedra. Y como el amor lo que puede siempre intenta, los tuyos nada pueden contra mí. ¡Shh! Si te ven, te matarán. Más peligro hay en tus ojos que en 20 espadas. Mírame con dulzura y queda a salvo de su hostilidad. Por nada del mundo quisiera que te viesen. Me oculta el manto de la noche. Y si no me quieres, que me encuentren. Más vale que mi vida acabe por su odio que ver cómo se arrastra sin tu amor. Dime, ¿quién te dijo dónde podías encontrarme? El amor, que me indujo a preguntar. Él me dio consejo y yo mis ojos le presté. No soy navegante, pero aunque tú estuvieras lejos, en la orilla más distante de los mares más remotos, zarparía tras un tesoro como tú. La noche me oculta con su velo. Si no, el rubor teñiría mis mejillas por lo que antes me has oído decir. Cuánto me gustaría seguir las reglas, negar lo dicho, pero adiós al fingimiento. ¿Me quieres? Sé que dirás que sí, te creeré. Si jurases, podría ser perjuro. Dicen que Júpiter se ríe de los perjuros de amantes. Gentil Romeo, si me quieres, dímelo de buena fe. Oh, si piensas que soy tan fácil, me pondré áspera y rara y diré no, con tal de que me enamore sino más que por ti. Pues confía en mí, demostraré ser más fiel que las que saben fingirse distantes. Reconozco que habría sido más cauta si tú, a escondidas, no hubieras oído mi confesión de amor. Así que perdóname y no juzgues liviandad esta entrega que la oscuridad de la noche ha descubierto. Juro por esta luna santa que platea las copas de los árboles. No jures por la luna, esa inconstante que cada mes cambia en su esfera. No sea que tu amor resulte tan variable. ¿Y por quién voy a jurar? No jures. O si lo haces, jura por tu ser adorable, que es el dios de mi idolatría, y te creeré. Si el amor de mi pecho... No jures. Aunque seas mi alegría, no me alegra nuestro acuerdo de esta noche. Demasiado brusco, imprudente, repentino. Igual que el relámpago, que cesa antes de poder nombrarlo. Amor, buenas noches. Que el dulce descanso se aloje en tu pecho, igual que en mi ánimo. ¿Y me dejas tan insatisfecho? ¿Qué satisfacción esperas esta noche? La de jurarnos nuestro amor. El mío te lo di sin que lo pidieras. Ojalá se pudiera dar otra vez. ¿Te lo llevaría? ¿Para qué, mi amor? Para ser generosa y dártelo otra vez. Y sin embargo quiero lo que tengo. Mi generosidad es inmensa, como el mar. Mi amor, tan hondo. Cuanto más te ven, más tengo. Pues los dos son infinitos. ¡Julieta! Oigo voces dentro. Adiós, mi bien. ¡Ya voy, ama! Buen Montesco, sé fiel. Espera un momento, vuelvo enseguida. ¡Santa, santa noche! Temo que siendo de noche, todo sea un sueño. Acto halagador y sin realidad. Unas palabras, Romeo, y ya buenas noches. Si tu ánimo amoroso es honrado y tu fin el matrimonio,
Hazme saber mañana. Yo te enviaré un mensajero. ¿Dónde y cuándo será la ceremonia? Pondré a tus pies toda mi suerte. Y te seguiré, mi señor, por todo el mundo. ¡Julieta! ¡Ya voy! Mas si no es buena tu intención, te lo suplico. ¡Julieta! ¡Voy ahora mismo! Abandona tu empeño y déjame con mi pena. Mañana lo dirás. Así se salve mi alma. Mil veces buenas noches. Mil veces peor, pues falta tu luz. El amor por el amor, como el niño que da el libro. Y cual niño que va a clase, se retira en su medio. ¿Quién fuera cetrero por llamar a este halcón peregrino? Mas el cautivo habla bajo, no puede gritar. Si no, yo haría estallar la cueva de eco y dejaría su voz más ronca que la mía, repitiendo el nombre de Romeo. Mi alma me llama por mi nombre. Qué dulces suenan las voces de amantes en la noche, igual que suave música al oído. ¡Romeo! ¡Vida mía! Mañana, ¿a qué hora te mando un mensajero? A las 9. Allá estará. Ay, aún faltan 20 años. No me acuerdo por qué te llamé. Pues deja que me quede hasta que te acuerdes. Me olvidaré para tenerte ahí delante, recordando tu amada compañía. Yo me quedaré para que siempre lo olvides, olvidándome de cualquier otro hogar. Es casi de día. Dejaría que te fueses, pero no más allá que el pajarillo que, cual preso sujeto con cadenas, la niña mimada deja saltar de su mano para recobrarlo con hilo de seda, amante celosa de su libertad. Ojalá fuera yo el pajarillo. Ojalá lo fueras, mi amor, pero te mataría de cariño. Adiós, buenas noches. Partir es tan dulce pena que diré buenas noches hasta que amanezca. Qué del sueño en tus ojos, la paz en tu ánimo. Quien fuera sueño y paz para tal descanso. A mi buen confesor en su celda de verle, por pedirle su ayuda y contarle mi suerte. Anda despacio. El amor debiera anunciarlo el pensamiento, 10 veces más rápido que un rayo de sol disipando las sombras de los lúgubres montes. Por eso llevan a Venus veloces palomas y Cupido tiene alas. El sol está ahora en lo más alto del día. De las 9 a las 12 van 3 largas horas y aún no ha vuelto. Si tuviera sentimientos y sangre de joven, sería más veloz que una pelota. Mis palabras la enviarían con mi amado y las suyas me las devolverían. Pero estos viejos, algunos se hacen el muerto, torpes, lentos, pesados y más pálidos que el plomo. Dios santo, es ella. Ama mi vida. ¿Qué hay? ¿Ya has visto? Es que ya dime. Pedro, espera a la puerta. Mi querida ama, Dios santo. ¿Tan seria? Si las noticias son malas, dilas alegres. Y si son buenas, no estropees su música viniendo con tan mala cara. Ay, estoy muy cansada. Espera un momento. Ay, ¡qué dolor de huesos! ¡Uy! ¡Y qué carrera! Ay, por tus noticias daría yo mis huesos. Vamos, habla, buena ama, habla. Jesús, qué prisa. No puedes esperar. ¿No ves que vengo sin aliento? ¿Cómo puedes decir que estás sin aliento si lo tienes para decirme que estás sin aliento? Tu excusa para este retraso es más larga que el propio mensaje. ¿Traes buenas o malas noticias? Contesta, di una cosa a otra, que sepa qué tenerme. Ya luego vendrán los detalles. Ay, ay, eres muy simple diciendo, no sabes elegir, hombre. ¡Romeo! ¡No! ¡No! ¿Y
Eso, que es más guapo que nadie, que tiene mejores piernas, las manos, los pies, el cuerpo. Aunque no me deje comentarse, no tienen comparación. Y si es la flor de la cortesía, es más dulce que el cordero. Anda ya, mujer, sirve a Dios. ¿Has comido en casa? No, no, todo se lo sabía. ¿Pero qué dice de matrimonio? Ay, señor, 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 qué dolor de cabeza. Ay, mi cabeza sí palpita como si fuera a saltar en 20 trozos. Y mi espalda al otro lado. Ay, mi espalda. Que Dios te perdone por mandarme por ahí para matarme con tanta carrera. Me da mucha pena verte así. Pero vamos, ¿qué dice mi amor? Tu amor dice como caballero, honorable, cortés, afable y apuesto. Y sin duda virtuoso. ¿Dónde está tu madre? ¿Que dónde está mi madre? Pues dentro, ¿dónde iba a estar? Ay, ¡qué contestación tan rara! Tu amor dice como caballero que dónde está mi madre. Ay, serás impaciente, pero repórtate. Esta es la cura para mi dolor de huesos. Desde ahora, haz tú misma los recados. ¡Ay, cuánto embrollo! ¿Pero qué dice mi amor? ¿Tienes permiso hoy para ir a confesarte? Sí. Pues corre a la iglesia de Fray Lorenzo. Te espera un marido para hacerte esposa. Ya se te revela la sangre en la cara por cualquier noticia. Se te pone roja. Corre a la iglesia. Yo voy a otro sitio por una escalera con la que tu amado, cuando sea de noche, suba a tu nido. Soy tu esclava y mi afano por tu dicha. Pero esta noche tú serás quien lleves la caja. Yo me voy a comer. Tú vete a la iglesia. Con mi buena suerte. Adiós, ama buena. Sabe Dios cuándo nos volveremos a ver. Siento un vago y frío temor. Me causa estremecimiento a correr por mis venas. Y casi llega el calor de la vida. Voy a llamarlos para que me infundan valor. ¡Nodriza! ¡Nodriza! Pero ¿para qué la quiero aquí? Esta es una terrible escena que debo de representar yo sola. Ven, licor. ¿Y si este brebaje no produjera efecto alguno? ¿Me casarían entonces mañana por la mañana? No. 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 Esto lo impedirá. No. ¿Y si esto fuera un veneno? Un veneno con que el monje quiere darme astutamente la muerte. Por temor a la deshonra que le causaría este matrimonio. Después de haberme enlazado con Romeo. Ay, recelo que sí. Pero no. Siempre ha dado pruebas de ser un santo varón. No debo atribuirme tan ruin pensamiento. Y si depositada ya en la tumba, despierto antes de que venga Romeo a liberarme. ¡Oh! ¡Terrible caso! No me asfixiaré en aquel antro inmundo por cuya espantable boca el aire puro no penetra jamás. Y moriré ahogada antes de ver a mi Romeo. ¿Y si vivo? ¿Y si vivo qué será de mí? Las sombras, la noche, la idea de la muerte me aterroriza. Bajo aquellas bóvedas de un panteón donde hace siglos se hacinan los huesos de mis antepasados. Donde Teobaldo, manando sangre todavía, yace pudriéndose en su mortaja. Donde se dan cuenta, a ciertas horas de la noche, concurren los espíritus. ¿Cómo es posible
que al despertarme de improviso no enloquezca, al verme rodeada de tales espeluznantes horrores, emanaciones tan pestilentes y unos chillidos semejantes a los de la mandrágora, al ser arrancada de la tierra, que hace perder el juicio a los mortales que la escuchan. Oh. Si entonces despierto, no se trastornará mi razón al verme rodeada de todos estos tremendos horrores. Y no sería posible que mi delirio jugara con los restos de mis antepasados y arrancara de su féretro al desfigurado Teobaldo. Y poseída de semejante locura, llegase a coger un hueso y alguno de mis abuelos, y a modo de maza hundiéralo en mi pobre cráneo. ¿O veis? ¿O veis qué es lo que miro? Me parece que lo veo. Es el espectro de mi primo que persigue a Romeo, cuya espada ensangrentada le atravesó el corazón. ¡Detente, Teobaldo, detente! Romeo, Romeo, voy a reunirme contigo. He aquí el licor. Lo bebo a tu salud. Inventar ningún acontecimiento verdadero, solo contaminar el pensamiento. Siembra la duda, la sospecha. Así lo hicimos con Otelo, que creyéndose engañado por su idolatrada Desdémona, se convirtió en brazo ejecutor de nuestra maldad. Y él mismo precipitó su triste final. He ahí la causa. He ahí la causa, alma mía. Permitidme nombraros la casta estrellas. He ahí la causa. Mas no verteré su sangre. Iris tan piel, más blanca que la nieve, más suave que el alabastro de los sepulcros. Con todo morirá. Traicionará a más hombres. Apaga la luz y después apaga su luz. Si te apago llameante claridad, presto puedo devolverte tu luz si me arrepiento, pero una vez apague tu llama, criatura perfecta de la naturaleza, no sé dónde encontrar el fuego de Prometeo que puede encender de nuevo tu luz. Una vez haya arrancado tu rosa, no puedo hacer que reviva. Por fuerza se marchitará. La oleré en mis rosas. Ha perfumado aliento que tientas a la justicia a romper su espada. Uno más, uno más.
así cuando estés muerta, que yo te mataré y te amaré después. Uno más. Y este último. Nunca tan dulce fue tan mortal. Me hace llorar. Pero son lágrimas crueles. Pena divina. Es herir lo que sea. Está despertando. ¿Quién está ahí? ¿Otelo? Sí, Desdémona. ¿Queréis venir al lecho, mi señor? ¿Has rezado esta noche, Desdémona? Sí, mi señor. Si recuerdas alguna culpa sin perdonar por la gracia divina, suplica por ella, enseguida. Dios santo, ¿qué queréis decir con eso? Vamos, reza y sé breve. Lo andaré por aquí. No quiero matar tu alma si no está preparada. ¡No lo permítala! ¡Tu alma no! ¿Hablas de matar? Sí, hablo. Entonces, que el cielo se apiade de mí. Si sea, de todo corazón. Pero si eso decís, no creo que sea a mí a quien queráis matar. Pero me asustas. Sois temible cuando miráis con esos ojos de fuego. ¿Por qué deba temerlo? Ignoro, si no tengo culpa. Pero siento miedo. ¡Piensa en tus pecados! ¡Son amores que te doy! ¡Sí! ¡Por eso has de morir! La muerte contra la tuya, aquel que mata porque se le ama. ¿Pero por qué mordéis así vuestros labios? ¿Alguna pasión sanguinaria agita todo vuestro ser? Estos son los presagios y, sin embargo, espero... Pero que no sea mía quien amenaza. Silencio y escucha. Así lo haré. ¿Pero qué ocurre? Ese pañuelo que yo tanto quería y que te di, ¿se lo diste a Casio? ¡No! ¡Por mi vida y por mi alma! ¡Enviad a buscar a ese hombre y preguntadle! Dulce alma, ten cuidado. ¡Ten cuidado con el perjurio! ¡Estás en tu lecho de muerte! Sí, pero no para morir ahora. ¡Sí! ¡Enseguida! Así que confiesa abiertamente tu pecado. Porque negar con juramentos cada punto no puede destruir ni ahogar la firme convicción que me atormenta. Vas a morir. Entonces que el Señor se apiade de mí. Y yo te digo así sea. Y apiádate también tú. Jamás he pecado contra ti. Jamás sentí por Casio sino ese afecto común que autoriza al cielo. ¡Jamás le vi por el cielo! ¡Le vi con mi pañuelo en la mano! ¡A mujer perjura! Me vuelves piedra al corazón y haces llamar a mi propósito asesinato cuando yo lo considero sacrificio. ¡La vi al pañuelo! ¡Esa se lo encontró! ¡Yo nunca se lo di! ¡Que venga y que confiese la verdad! ¡Él ya ha confesado! ¿Qué ha confesado, mi señor? ¡Que te ha tenido! ¿Cómo? ¿Ilícitamente? ¡Sí! ¡No lo dirá ante mí! Ya no. Le han cerrado la boca. Se encargó de ello el honrado Iago. Con temor adivino. ¿Cómo? ¿Está muerto? Si cada uno de sus cabellos hubiesen sido vidas, mi venganza hubiera acabado con todas. Me han engañado y estoy perdido. ¡Vaya puta! ¡Le lloras en mi cara! ¡No, señor! ¡Pero no me maté! ¡Abajo, puta! ¡Mátame mañana! ¡Déjame vivir hasta que no te resistas! ¡Solo! ¡Es acabar! ¡Dios! ¡Que rompe una precaria! ¡Solo una que no encuentro otra consonante para susurrar que burra.
¡Y para tiernos! ¡Qué cuernos! Siendo esto un tema de mal agüero, tratándose de cosas de amor. ¡Ay, amor! Amor por él. Por él muero. 550 veces muero. Porque amo, en contra de mi voluntad, a Beatriz. Y yo no me quiero quedar insatisfecho. Ay. A pesar de vuestro corazón, mi amáis, decís. Ay, pobre corazón. Si lo llenáis de pesar por mi amor, haré otro tanto por amor vuestro. ¿Entonces me amáis? Por supuesto que no. Más de lo razonable. ¿No me amáis vos? ¿En verdad que no? No más de lo razonable. Mas me dijeron que estabais medio enferma de amor por mí. Y a mí me juraron que estabais casi muerto de amor por mí. Pues nada hay de eso. ¿De verdad que no me amáis? No, en verdad. Solamente como recompensa amistosa. Pues a ver entonces. Yo os tendré. Pero por esta luz que os tomo por vuestra. Y yo no he de rechazaros, pero por este día radiante, que se imparte por salvaros la existencia, pues me habían dicho que os estabais consumiendo y... Calla. Sangre de mono. Quede así finalizado el proceso.